Ratu Gusti Panji. Alon-alon mapikayun Ratu, alon-alon. Ijo-ijo tanpa sangkan Ratu. Mawarah jagi nglarang yuda. Wantah patut pisan pamargin Ida Déwagung. Ngamargiang ngraketang pasemeton Ratu Gusti Panji Sakti alon-alon kéngkén. Kéngkén. Jejeh mirip tambiak. Hah? Tan tuhu ksatria wala widya kunanganan. Inggih, inggih, Ratu sinampura. Inggih, yén sampun cita geni, api ring manah marurup-rurup, makobar-kobaran durus. Siatin ngrereh sané patut, Ratu. Kémaon galah sampun nyaluk wengi, ngiring masanekan dumun ring jumah pakubonipun Ki Bendésa Sedang. Pah, yatna-yatna kita biak. Oh, Ratu Déwagung punapi mangkin? Alah, kénak tinelar kunang Yuda. Warakena wala wadwa juga. Kémaon mangkin lumuna Ratu. Ngiring-ngiring mamargi masaneken ring jumahipun i pakubon Ki Bendésa Angantaka, bénjang semengné gelareng yudané yatna. Ada kekena, ada kekena, wah, yatna, yatna, yatna. Wéh. Tamyak. Né madan tamyak nyén. Mula pangabih satia Gusti Panji Sakti tamyak né. Nekéng tuas baktin i tamyak mula katur ring Gusti Panji Sakti, Ratu. Sapatutné tamyak bén mani. Dina oton palekadan tamyak bén mani. Yén jumah tamyak jani méh-méhang suba kaupakara sarwaning sesayut, sarwaning tebasan, mareruntutan tumpang pitu benehné gaéné tamyak di jumah jani. Kéwala tanpa sangkan, Ida Gusti Panji nglarang yuda bénjang. Pang sing linyuk tamyak orahé ngiring sapamargin Ida Gusti Panji Sakti nggih. Ratu, masanek kang Ratu. Yén sing jani banga upakara, inggih dina bénjang ésuk, tamyak kaupakarin pinaka rah ring nananggana pinaka. Pinaka penasan tetabuhan anyomiang sawataking buta buti. Galih asta tamyak ring rananggana pinaka panyeneng. Pejah tamyak di rananggana pinaka tirta pamuput tamyak besuk. Waduh! sing satua séné. Né sing suba sing men kenehé. Ing bakat nak luh, masiat. Onto kan mula nak muani. Sing nyak caraé polir ngaba keneh. Yén monto liané para istri ya pupuin cokorda. Sing maan cokorda istri kaler, kanggoang cokorda istri kelod. Sing kanggoang cokorda istri kelod, kanggoang cokorda rahasia engkén. Pang pada-pada jak sing nawang. Uli anak luh kod koné siat, ndong unjang mané monto lia nak luh. Ngadén ngalih bén to monto lia nak luh gégég kuang, luh gégég bén sing tawa, sing tawang. Kéngkén prarain Ida, kéngkén lengut bangkiang Ida sing tawang, jeg to koné rebat to. Jeg ngadén ba ngalih nak luh, jeg sing nyak cara polir. Belog gajané. Yén monto téng sugih. Jeg ulian nak luh kod koné masiat, patutné Gusti Dwagung Anom, patutné ngerti benehné. Patut pamargin Gusti Panji Sakti beneh sampun nika. Mula jeg besik kayuné ajak nak luh pang jeg nika kén patut pisan wantah. Yé polar. Pih. Jeg cara layah lipi layah cilir. Jeg masepak mara busan ngorang jeg ngujang ngrebut nak luh kod jeg mara makipek jeg Gusti Panji Sakti mula pageh. Jeg nyab kaka. Nyemen saja dong ujang mené. Kéné. Mapan pang sing makecuh lep menik. Ida para ksatria sing sandang buin munyi buin gelekang kasor. Kayun Ida Gusti Panji Sakti lantas jalan. Waraka ring wadua bala. Enjang esuk pinaka sunggu Ida Sang Hyang Rawi. Mijil pinaka sunggu yudané gelar. Durus ora cuk. Sampun embas Sang Hyang Surya Ratu Gusti Panji. Pinaka sunggu yudané gelarang Ratu. Para waduané sampun taler rauh parekan polar-polir ngedig kukul ring kawiya purba. Antian ate kekena pagutakena. Yati, yati. Wah, ayo, wah, wah. Wah, wadah keng wang suwe jemura. Waduh, waduh, bala prajurit. Weh, prajurit jalan enggal-enggal mapan suba. Mijil Sang Hyang Surya. Yati. Yati, yati. Wah, kodok gede, wah, kodok gede. Wah, wah, wah.